वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशा आहात तुम्ही? आम्ही सगळी बरी असा. भाऊजी तुमका हाय करता. भाऊजी सगळी आम्ही रेडी झाले असा आणि आम्ही हांगासर मॅचिंग म्हणजे कलर डिफरंट असा, पॅटर्न सेम हा. ॲक्च्युली माझो प्लॅन झाला हें नसपाचे, तेजे प्लॅन झाला हेंच नसपाचे, ते हेंच घेऊन येयले असं म्हटले. कलर डिफरंट आहे का नाही? हय इशिका रेडी केला पण शू म्हणटा हे कपडे ना खंय, आपण दुसरे घालता खंय. हांगा सगळे जाण रेडी जावन बसलेले असा. हो असा बर्थडे बॉय. हाय गाइस, टू माय यूट्यूब चॅनल. कसा रे तू? बरा सो हे पळया बहिणीचो लूक सेम, फक्त कलर डिफरंट. आणि आई पळयात कपडे घाल घेतो मागीर. आई लेट रेडी आता खंय. ओके तो आम्ही सगळे रेडी जाल्ले असा. शू उरला रेडी जावपाचो. आणि हां म्हाका हे पिन घाल शुनात. ना ऐका गोल्डाक तो एक ते साडी हांवें रेडीमेड शिवपाक दिल्ले. सामके रोखडे जाले 1 मिनटान. हे पळयात बरें त्याने शिवयला. कळ्ळें तुमकां न्ही? सारकें परफेक्ट आसा. तो हें आसा म्हणजे रेडीमेड साडी आणि ब्लावज हांवें शिवलेले. पळयात ब्लावज अशी पॅटर्न शिवला हांवें फाटल्यान बी. सो फाटल्यान ताका बटन केला. कळ्ळें न्ही? सो फाटल्यान ताका बटन केला. ती हांव फुडल्यान करनाका. हांव की ट्रान्सपरंट साडी न्ही तें ताका लागून. सो कसो आसा म्हाजो लूक कमेंट करा. सो शिव हांगा रेडी जालो. हाय म्हण. हय सो आतां आमी भायर सरता. 7:30 जाले. घाल ताका थंयसर. हें व्हरता आमी कित्याक हो न्हिदतलो तो. आयज बेगिना उठलो, 5 उठलो. आई ते बॅग घे जालें मग. आई पळयात हाय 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 चला सो हांगासर न्ही फिश फ्राय करता हांगासर. सगळ्यांना हाय म्हणा. आवाज ना मातशें स्टार्टर पडले की आवाज येतले. ऋषांक ऋतुकाचो बेस्ट फ्रेंड न्हू रे. मम्मी रे समज आजा बेटो ये ऋतुका ट्युशन टीचर. चेडो बेटो ऋतिक अवे हाय टीचर खंय. यो बरोबर वय यो हो आमचा आकाश. कशा आम्ही गट तुम्ही गट आणि तुम्ही गट आम्ही गट. बसा सो लोक न्ही येता आणि थोडे मिनटां आमी गेम बी स्टार्ट करतले. तो स्टार्टर पयलीं सर्व करया म्हटलें. आकाश खाऊन घे. फनान कसा चित्ता तो बरो आम रे. ती चित्ता कित्याक तू रोकडे सांगपाचें आपूण बरो आसा. खंय येयला तू? कितें आसा आयज कितें आसा हांगासर हॉलान? कोचो? वय From tiny shoes to big dreams, from cartoons to confidence. Put your hands together for our little birthday superstar, the one and only Ritvik. Ritvik, please come on stage. Mom and Dad, 10 years ago, this little champ came into your life. He made your life as a parent. Yes. From his little steps to his school
and now he's become confident and superstar. Say hello. Hello. Hello everyone. So all are welcome for his birthday party tonight. Please enjoy the party. Now we will be starting with the games. So I request all the kids to come on the stage. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Okay, we are playing the game, and the name of the game is Magic Color Hunt. So I will shout out the name of the color. You have to go and touch the color. Blue color. Come here. All of you come here. तू पिंक You also have the pink on your shirt. Okay, turn this side. ते पळय Yes. Okay. Red. अभी ये सब उसको बोला लगाया गया है बोल के भेजा है Yes. Rishank is the winner. Yes. रा मिश्का मम्मी आता नाही आप Game हो गया वो. So no trial round. We will directly start the game. Start. म्युझिक स्टार्ट जाऊ ना त्याची म्युझिक म्युझिक स्टार्ट ट्रायल करतात Jump 5 times and then 1 2 3 4 5. Yeah. Yes. Then start. You know how the lion roars? Say. Lion. लायन कसं Lion कसं sound करता? कसं करतं साऊंड कसं करता? वाव कर Step on this one. फायनली आईले आमचे फॅमिली आय रोहित आम्ही गट तुम्ही करता आम्ही गट य बसून घे Shorter ones, easier one. Okay, so do one superhero pose. Church. Yay! Second here. हाय कर ना मका Come on, everyone, please come. शेल्टन नानी घे सब लोग आ जाओ, बच्चे लोग फराज, अभिव, अथर्व. Happy birthday. ओ सायकल घेऊन येला. ओके, कळालं? तुम्ही आउट आहेत, चौघेजण आउट आहेत. Try. ओके, बघ. आता ट्रायल नाही हा, दिस इज फायनल राउंड. हां? सगळ्यांनी पॅन्ट घातली आहे? It is true, you have to jump. What I said, you पैंट घातली सगळ्यांनी, सबने पैंट पहना है तो जंप करना है. But you okay, अभी okay. So now this will be the final. No changing. लक्ष दे रहे तुम्ही? Understand? You मस्ती wearing दो. the shoes. तुमका नाही त्यांका व्हडल्यांक Yeah, this is for the bigger people, okay, elder people, not for the kids. The one who is having this spot, this is the spot prize, okay? The one who is having green color thing in their pocket or the bag or the wallet. Green color thing. I'm wearing green color. मित्र पेकडा Not mobile. What is your name? Arvind is the winner for this game. Please come here. ऑन केलाय
चांगली चांगली चमकते उन्हात Open Gangnam Style. सांग असं रुबीना आयिल्ले असा आणि रुबीनाचो डॅडी जायू Thank you for holding my hand when I was scared. Thank you for helping me with homework. Thank you for cheering at my matches. Thank you for saying no when I needed it. Thank you for saying yes sometimes too. Thank you for bedtime studies. Thank you for taking care of me when I was sick. Thank you for teaching me right from wrong. Thank you for always supporting my dreams. Thank you for loving me every single day. And big moment there, today your son says I love you. I would like to call everyone, all the kids on the stage for the cake cutting. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Everyone, please attention. There is one surprise for Ritvik. Before that, I would like to request Trupti or Shiv say something for Ritvik. We love you, Ritvik. That is enough for him. Your love is enough for him. Please clap, everyone. Ritvik, can you guess what is this? What is your gift or surprise? Only 3 chances you will be getting, okay? So 1 chance. Car, That is on your 21st birthday. Second chance. Guitar will be on next birthday. Third chance. cycle, Yes. You are right. You are getting. Okay. Happy birthday, Ritvik, from mom and dad. This is a special moment. This is a special moment. Good evening everyone. Today is my festival day for me and seeing all of you here makes it even more special. I feel truly blessed and grateful to celebrate my birthday surrounded by such amazing family and friends. Special thanks to my auntie for making my birthday special. Thank you everyone.
तुझ्याकडे एक बी फोटो नाही येस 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 तुमचा विसरले का या Alicia. Dik, gimana? अँकर घे Small angle. Nen, angin. Oke, beta. Kita? Dance कर. लायता पहिले सगळ्या जेवून गेली. रोहित निरष्का आमका रावला जेवपाक. चल पेट में कव्वे दौड रे. भूक लागोक ना यो घेऊया आम्ही चल चल. इश्वीक रडून रडून असं न्हिदलो. आता आम्ही जेवून बसला. निरष्का हांगा बसला. शिव रोहित आहात सर. मस्त खाली पावली घरा 11 झाली. सो म्हटलं घरा येऊनच ब्लॉग एंड करूया म्हटलं. हाय अरे ऋत्विक बिगिन यो. ऋत्विकाची गिफ्ट कशी असा कमेंट करा रे. क्या रे पुरो आलं तेका नाचून नाचून. ओके चला हो ब्लॉग न्या हांगाच एंड करता. व्हिडिओ आवडलो तर लाईक करा शेअर करा चॅनल सबस्क्राईब करा. तर मी नेक्स्ट